Август 14, 1992 шықәса ахәаша аҽны асааҭ 11 рзы имҩаԥысран иҟан Аԥсны Жәлар Реизара асессиа, аха уаанӡа аԥшьаша ауха Егры аӡиас ирны Аԥсны иақәлеит ақырҭқәа, еибашьрала Аԥсны рнапахьы иааргарц азы. Охәра игылаз аҩныҵҟатәи ар рполк иалаз рымч мырхакәа, гәыԥҩык ҭҟәаны, Очамчыра иалсны, Агәыӡера аҿагылара ҟазҵаз ҳарԥарцәа ириааины аҳҭнықалақь иалалеит бџьарлеи џьаԥҳанылеи еиқәных еибыҭаз Қарҭаа реибашьцәа. Дара араҟа ирзыԥшыз ашәҭшьыҵәрақәа кны ирԥылон рхаҵкы камыршәуа. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынбеи иара идгылоз адепутатцәеи Қырҭтәыла напхгара рышҟа ажәалагалақәа рышьҭхьан аконфедерациа, мамзаргьы афедерациатә шьақәгылашьа аԥҵаразы. Аха уи аҭак аҭыԥан арахь иаарышьҭит атанкқәа, аԥсуаа рыԥсадгьыл аҟны уаҳа имаҿиоу аҭагылазаашьа рзаԥырҵарц. Аибашьра раԥхьатәи амш азы аԥсуаа хырӷәӷәарҭас иалырхуеит Аҟәатәи ацҳа ҟаԥшь мраҭашәарахьтәи ахықә. Август 14 рыҽны Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба милаҭ рацәала ареспублика иқәынхоз зегь рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит ампыҵахалаҩ иҿагыларц азы. Агрессия вооружённых сил Госсовета сняли демократическую маску с нынешних лидеров Грузии и показали истинные намерения по отношению к Абхазии. С нами хотят говорить только на языке пушек и автоматов. В этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был: встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. Аибашьра ишалагаз заҳаз аԥсуаа гылеит аԥсадгьыл ахьчаразы. Раԥхьатәи амш азы ахҭыс хадақәа Аҟәа имҩаԥысуанаҵы, ақырҭқәа амшынла адесант рыман ицон Гагра араион ахь, Ԥсоутәи аӡиас аҿықәагаразы Урыстәылантәи аӡәгьы дзымцо, дзымаауа. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы ақырҭқәа изныкымкәа рҽазыршәеит ацҳа агара. Убри аан аԥсуаа иԥыржәеит аӷа итанкқәа руак. Наверх сейчас поднимись. Они вышли оттуда? Они не вышли? Они там уже на улице стояли. Они на улице стояли. Машина подъехала. Пушку разворачивали. Сюда. Асааҭ 10 минуҭк акәуп 5 рзыҳәан уажәы. 20 минуҭ 5 рахь ус ауан, убри аныҟалаз. 10 минуҭк ҵуеит, атанк ԥаҳжәеижьҭеи уигьы урҭгьы ааины иҳақәлеит. Иаауеит, иааиуа абраҵәҟьа ҳгыланаҵ ҳаԥсы ҭанаҵы ҳгылоуп зегьы. Шәара ара иҟоу шәеизхоума, шәымчқәа зхоума макьана? Ара иҟоу ҳмаҷуп даараӡаны, ҳкомандир дыҟоуп, Аршба. Убри ауп еиҳабыс иҳамоу, ииҳәо ауп иҟаҳҵо. Ара дыҟанаҵ ибзианы ҳгылазаауеит. Аамҭак азы Аҟәа аибашьра алагара алмыршаразы аицәажәарақәа мҩаԥыргон Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәеи Қырҭтәыла ар рнапхгареи. Аха еилкаан ақырҭқәа аибашьра аанкылара хықәкыс ишрымамыз. Ус баша аамҭа ргон рымчқәа реидкыларазы. Уи ус шакәыз еиликаауан Владислав Арӡынба. Убри азоуп аӷа иҿагылаз адҵа зриҭаз Гәымсҭа аӡиас аҟны ахырӷәӷәарҭақәа ааныркыларц, Аԥсны аҳҭнықалақь аамҭала иааныжьны. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.